Wel, e no ta fácil tur dia, mirando cu e concurencia online ta subiendo drasticamente. Hendenan ta birando mas consciente cu aparte di reisbureau nan mes por book online, cu eseynan tambe. Pero nos tin nos clientenan cu te ainda ta kere den nos y nan ta kere den servicio personal. Pues e clientenan ey voornamelijk ta e clientenan cu te ainda ta sigui bin cerca nos pa nos brinda nan e servicio cu semper nan a haya cerca nos durante añanan. E desaroyo betreft e ta e ta bayendo bon, e ta bayendo bon. Ke men di cerca nos, nos ta merk si cu tin e otro cosnan eromheen, pasobra no ta tur dia ta facil, e ta un challenge. Pero e ta sigui crece dia pa dia mas, ta bini mas airline, Boneiru tambe su economia ta creciendo, dus hunto cu esey nos tambe tin e e hamber pa sigui crece. Si, mi kier a gradici pueblo di Boneiru cu semper ta kere den nos, nos cliente grandinan tur cu nunca no ta duda den nos servicio. Danki na bosnan, pasobra sin bosnan nos no ta Bonaire Travel. Awe dia 3 di december nos di Bonaire Travel ta asina agradecido na henter e pueblo di Boneiru cu a sostene nos henter e 20 añanan cu nos por te akinan awe. Mi kier a yama bosan danki, un danki di curason paso sin bosnan nos no por a cumpli 20 aña. Danki un bia mas y nos ta spera di sigui coopera cu bosnan, brinda e bon servicio pa biahenan. Bosan mesa ami ta cruise specialist, crucero. Mi ta gradisí un bia mas henter pueblo di Boneiru, nos klientenan espesial. Hopi danki, sin bosnan nos no por a yega, nos ta sigui konta ku bosnan.